Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Rasu kee dira fikran keessaani katattatamtoob bokuyus. Barti daagu marxiba daagi masxassa. Daagi masxassa tuga xati kee dawlat Abba Ismail Cumar Geelle taxarra kinni sini rasu fan kinni haystemito hutir ki habbareda telle ingile ingili taxarra kinni yemeten. Afghanistan rasu tonna taban keena maya ki hamar kinni gerseni hinganot kinni rabtim. Abukseni masxassa yadda fukot fan kinni le ettebenom. Dawlat Abba Ismail Cumar Geelle taxarra sini rasu fan kinni igaxemito hutir ki habbareda cafaydat yengele gamadal. Birkinnu tu cafaydat akkinni yengelemi arxi kaadu. Elle meten raxla xukumat Sacuudin kih kinni kagaratemi xukumat aknarsi malakan Abdulqadir Kamil Muhammad ke maluktin kih kinni tayara boral kinni kah agarenemi, toh giraka birkinni edde yengelemi toh arxi Tirkiya abbaredat akkinni toh safarat kaadu macallerka kinni ka waklisse ettenemiye toh giraka macallerka kinni toh safarat akkinni ka waklisse. Tirkiya habbahan Recep Tayyip Erdogan reyda kinni kimala xarra akkinni gersenemi toh reyda ta mango abbuti kinni edde tengelemi dawlat Abba Ismail Cumar Geelle tama reydat edde kinni toh cafaydat yengele raacemiye toh cafaydat mango abbuti. Muratuma mo takke tan abbuti kinni deget maka suktemi Jibuti ke Tirkiya fani fantara ke sutaluk abit mecekil kinni yenemi. Tirkiya mango wadal Jibuti cokultah toh dubbari toyo bucurejo teremi tonnah kaadu cafiyat xaagida akkinni dawlat Abba Ismail Cumar Geelle tokkil waklissem toh cafaydat arxi maliya malakan Ilyas Musa Dawale ke fahayda ke sutaluk abit malaka Maxamud Cali Yusuf Jibuti awlatu Tirkiya geetima Adan Xuseen Cabdilaahi kinni. Kadda cafayda kinni Tirkiya abbah akkinni tokkil gersenemi Tirkiya abbah tuga xategi toh macalle mayso lurubse gamadal akkinni tokkil arxi kaadu towaya cusbaddah akkinni towaya yamatuwa. Akuna sanati higide kinni tonnah kaadu abbah akkinni akkelemiye toh giraka kadda cafayda kinni kah gerseni. Tirkiya abbahan Recep Tayyip Erdogan ha tokkil kutuba akkinni yexemi yamatuwa kuna sanati hadata tonnah kaadu ayunti dadal ke ciko xaydo gitamal kinni macalle kutubat kinni yemiye tokkil arxi Gumcat Yusuf kinni madaga dafkotni habirem. Yey Maxamed wu kahar xuk sugatenah Recep Tayyip Erdogan ay Turkiya dawlati abbah yani tokkil yexeh kutbala firuk timite yan cibina karxiba kinni iye yenemiye tokkek awa ebeh yan isa ayunta kinni ye sukote yenemiye tokkil kaaduna kuna sanata ya reyda kah ogul yeni wajirka cagis yenemi ayunta fadinta maya keni abuwa maha gulgul yenim kinni cadusemiye dadal awaduye saya ye itali haban sitin cikoye titin fanata amanaha dinanam inkih bicselim kinni caduse yenemi toh inkih aysiseli kuna sanati hadata dadal fadinta ke ayunti kali sirraha inkih dudusam kinni caagitah iyem. Kulsele gadagi Gumcati tama daaga dafakotni abtemi urih kaadu Turkiya waqtiyan daagu tuga xateki toh cafayda ke laxbor iliga bakaleni hinin arxala arxi kaadu casha kinni sitali dagastenemi mango abbuti kinni deget maksemi dawlat Abba Ismail Cumar Geelle kaadu toh cafaydat akkinni kaadu yengelemiye Afrika abbutiye tonnah kaadu kih kinni mango calamaka kinni tama reyda akkinni yemetenemi Recep Tayyip Erdogan tuga xateki macalle mayso kinni toh warak dor kinni beh yeneme. Tokkil kah tableni Recep Tayyip Erdogan Turkiya abba kinni ku dawlat Abba Ismail Cumar Geelle tokkil kaadu angaro kinni yelemi, Turkiya ke Jibuti fani fantara wagita malay toh inkih kaadu toh fantara tuga xateki mecekil kinni yeneme. Japan rasul radehan robuk garaka kinni kaadu mango mara kinni dagintemi toh garaka dawlat Abba Ismail Cumar Geelle Japan arsi malakan Shinzo Abe tacziya farmo kinni tatrusemi muna habba Japan ayunta tekke tan cawlala ke tonnah toh inkana damisam kinni cadusemi tonnah kaadu Japan dawlata tama robutu dagime hambarah wadonuhu abtah tangihlo kaddam kinni yesakotemi tama robutu Japan ayunta ka 101% hamar kinni edde fincitemi mango 1000% hamar kinni dagintemi. Jibuti ayunta ke simiga yani kih tacziya farmo kinni dawlat Abba Ismail Cumar Geelle kinni tatrusemi. Beera kinnuk laqassalala arxi geothermie caawigi taamal kinni kadda. Cafayda kin beera kinnak kelemi badda taybuli kete sabi geddeh tan irga tokkel kinni tawa geetin tamaye toh arxi kaadu arxi laqassalala kinni ebow beera kinni duwa ta besmam argele kinni tamah arxi fokot kinni abelmiki tamah kadda fokot nahabi. Yeey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rasu ke diraafe ke nan kaxisa neta saleetan tobuki. Nagaseni tamakkeli elle geetin laqasala kaadu tona kaadu casal kinni kaadu tona kaadu elle geetinnama fiicale kinni, fiicalel tokkel kaadu geothermie caawi kinni kaadu beera kinnuk doolat abba Ismail Cumar Gelle kinni kaadu tamakkeli may fakkana kakabelimi toh kaadu maxaya fiicale innah nabca tona kaadu tamakkeli caawi ceela kaadu bixis waytah tam makiina kinni kaadu derbaadhuk kirseni baahenimiy. Tamakkel kaadu masaha tonaha aydaaduy mangomut kinni kaadu sinillih yaabennomuy. Tokkel kaadu kasisaka maxa geothermie caawiyah nahar sadda hinna Jibuutil kaadu naharaka tamaha suumiti xuriyata kafat kinni kaadu ibdicenimiy. To aydaadut kaadu sinih kaadu tatrusenno. To ikkalah kaadu maxaya mashruucaat waadul kaadu araxata hayya henihenin kaadu firmaami tekek mango gurrala kaadu tokkeli dhaagoysenno kaadu maxa keli kasle kaadu toholu tama makiina kaadu elle taamit wayta migdi teke hinnay kaadu maxaysi ardiki xottah gide tekekiy tah kaadu maxaya caawe tonaha leeki kaadu nicin leeki yayacinin caawe kinni kaadu tamakkeli tokkel kaadu maxaya ceeli waadolu beera kinnuku fiicalel gerse luunuh. Kah naadhigennah tama mashruucu tona kaadu mango maalu kinni kaadu Jibuuti ili cara kaadu edde egersen. Alo. Jibuuti. Ye tamakkeli inkiway kaadu maxaya kah naadhigennaha tama fiicale kaadu elle geetinahni keli beera kinnuku tamakkel cadhmi cafayda kaadu kah masoysenimi doolat abba Ismail Cumar Gelle kinnihi. Tokkel kaadu isuku may fakkana kakabwah yanna mashruuc tama derrel tablenih taninimi to kadda aalataya baaheni kinnihi tona kaadu Islande baadhu licadha kaadu baahenihenini aalata kinni. Tokkel kaadu dhaagu licadhal kinni kaadu tabennomuyo dhaaguku tamakkeli inkiway kaadu adda fokotullo kinni tabennom. Tamakkeli kah naadhigennaha inkiway kaadu maxaya cafa bettonuhuy inkiway kaadu tamakkeli udhih fiicale kaadu elle geetinahni keli tama cafayda kaadu cadhma cukey dhexrena doolat abba Ismail Cumar Gelle kaadu elle miraaxiswaheni keli kaadu maxaya inkiwaya tama shirkatih taama mango gurral kaadu Jibuuti cambaalaka sugteh ama kiina tugaxa itte kaadu derbaadhuku elle kirseni inkel kaadu inkiway kaadu tama makiina mango aalatitte kaadu dhagarat le toh inki kaadu maxaya inkiway mango kontinaarat kinni kaadu tetelle baahineni keli takkel kaadu maxaya inkiwaya 4000 metri takken kinni kaadu daktamay ardiki tama makiinay. Tokkel kaadu maxaya tama mashruucaatah tugaxa ittiki lamma gedhoh yanih udh celwa ke der celwa kinni kaadu addah kaadu dagaanmay. Mangon kaadu tamakkeli kay dhexrena naharaka edde abneke dhul udh celwah tugaxteki udh celwaka siduxtak kaadu kaggaba kalenih Jibuuti hummunoko tonah kaadu maxay carta licadhala bikavenl kaadu tonaha maali xaraysoh li kaadu caalam bankillihi edede kaadu telletani keli tokkeli mango gurrala to ceela kaadu arax elle dhagsan migditte kaadu araxata kinni kaadu henimiy. To inki maxaya Jibuuti yamaatuwah yan 20 sanati haddata tama caawi kelle ay foofinnaninnaha tonah kaadu fokkunno henihenin abineh mashruuc kinni. Tohku kalah kaadu maxay kasisaka dumaha kaadu maxay nahar seddah may fakkana doolat abba Ismail Cumar Gelle kakabeheneh to kaadu tama gaallikom licadha kinnukuyo. Takkel tasaakutaha fiicalel nahar sadda kinni kaadu tama ceelih may fakkana kinni kaadu gerse luunuhuyo. Tokkel kaadu maxaya mango gurrala inkiway kaadu tawa elle tabennomu aydaadu kinni aydaaduh tugaxteki aydaadi kay dhexerxennaha naharak geothermie caawi nahar sadda hinna edxeheneh tohu Curriyatak 4900 malcinattabanah ak inni kaadu naharak nahar seddal kaadu kak elle tu kusaaqisiyat yingilininihiy, tamakkel kaadu aydaadi waadulu addaffukut nagay baddac anih elemi affar geruh kaadu elle kusaaqissenna Ali Axmad ak inni sittalih kataatinnu. Jibuutil jiyomitiri fukkaacu Curriyatak fuuxatah cimbisi. Jiyotermi nala girah yanna kooraana Jibuutin 2000 megawatak amu yaafu duudaah. Kusaaqah tugaxtek 1 makaftittel yekke 620 makaftak inni tama fukkaacu elle etek. Takka yimmaya tama arxih jiyotermi kooran arax daguh 1 maali faddimaah 1 gixluk inni kah faddimta. Affar geruh kinni tama fukkaacuki gurantu tekkemi tuh liggitak 1900 malcinattabanay 1900 malcinattabanki kunuyuh casal kinni nahar si fukkaacu elle tekkem jiyotermi kooran arax dagsuunuh. Tuh nammay hakka tunnah kaadu liggitak 1980nay 1980nki kunuy kinni kaadun casal nammaytu fukkaacu kah tekkem boynan nicnal girah yan kooran arax daguh. Sidu xaytuh fukkaacu liggitak 1980nki malciiniy 1980nki baxaaraktin xallel kah tekkemiy xalli aanla tunnah kaadun dageenih yanin ceeli arxih 1600 metiriki amu yakkeh yan ceela kinni araxatta heenimiy nammay hak xalli del kaadun 2000 metirik amu yakkeh yan ceela kinni dageenimi. Tama celuwa nicnah boolki baxrattabanak dabbah nammay ila 2000 degri kinni tama celuwah nicna taafim. Fire haytu fukkaacu liggitak 1989nki 1990 fanatta atekkih tukkelle arxih boynan nicnal girah taamitahtan celuwa araxat haanah yenin wacdina siihadah kah edde daggiimuwaytanna faddimah yan maknay araxat ellehan gurritte kinni fukkaacuki gurantu elle tekkim. 1 baadhudah midxigitte kinni Jibuutil tama fukkaacu gidissemiy tuh Faransaawiy, Tilyaanay, Ameerikay, Isloonduy, Turkiyay, Japoonuy Jibuuti midxigitte kaadu edde geytimak asukti. Takka yimmaya tama taamat bisuh iyyaanah arax dagsaanamih xaagidatta culeenim Jibuuti hummunuh abbah yan Ismaaciil Cumar Gelle reede gamadal akinnih rikeekiyan madabay ODEG decsitahiyya araxatta kah heenih tu madabal tunnah kaadu laboratuwaarayya cilmi gurantu kaaduna elle gersaanah iyya kinni luunum. Innuh lamma haytu eddala celuwa kaadu tama celuwa lamma geruhtani erxeenih tuh kaadu ur celuwake der celuwa kinnih tuh addah dagaanah bisuhu le nagay kak gunnusuunuh kaadu dagaanah in celuwake hinnay kaadu deykelle kaadu ur celuwa kaadu kinni giyaanamay, tamahal kaadu addaffukuutu Ali Axmad kinninih taatuselemi sittalih kinnan kaxen. Jibuutil boynan nicnal gida kooraanih dadalla nammaddah kurruma. Nahar sedda der celuwa dagaanam akinnih namma haytuh edda tunnah kaadu ur celuwa dagaanah cutaanam akinni. 1 makaftitte kinni tama celuwah dagni elle etekkemiy Jibuutih tugaxtek sidiixa ceela kinni tunnah kaaduna ur celuwakka araxatta haytemiy tuh PK 20 kalaha tunnah kaaduna Cartah duggat geytimahtanna gigle kinni elle dageenim tu ur celuwa. Ededeh tugaxtek kaadu sinni lecadakka tama boynan nicnal gidah yan kooran dadlisuunuh sinni lekabukkaddama tangicillih Caalam Banki keenih yiceh yan muruttunki 100 milyoonih dollar yakkeh yan maalu tu gicluttu culussam kinni luwittamay. Tuh arxih tu dageenih yanin celuwatta warshuushi yarikkibeenimih taama kinni abe luunum. Illaxbuh sidu xaytuh eddalka tukkeli Jibuuti tunnah yamaatu 21 sanati haddata tama turri sinnihtan caawiy jiyotermi caawil ereggi haana akinni kaadu araxelle dagsinnaaninnah akinni kaadu malaake abinat kak geytimaanamay, tamakkel kaadu yayseh yan daagu tamah gubala neh taatuselemi kaadu Ali Axmad kinni. Jibuuti yamaati 20 sanatih addat boolul boolo saytun kooraanal taamittama niyatta. Doolat abbah yannaw Ismaacil Cumar Gelle Hindiyal Maarsal saay liggidak nammal fiike tabanke malciinih tekkeh tanna daffeenah addal tama madcu caddoysehin. Kah tablelinnah tamakkelle joottirmil taamitah yanna kooraan aracat hoonuh cilwa daktah tanna makeyna kinni taama kah tablelinnah kaddama bisoh kinni ittama. Tama makeynah tugactek Islond sharikatak kirseenih baadhok ilaa 4000 metri takkem kinni daktu duddama tama makeynaay jumahalsak tabanke tiikten Jibuuti tetkah baahenim. Tamah kadda maashiini malcine tabanke namma kontener takke 24 addah kurrumta. Kirah Amerikah lak cokko 30 milyonih dollar kinni tetkah kirseenimi edde daktah tanna afteetik diyaamok yanih tohoggedak kaddam qaalih tanih tanna makeyna kinni tama makeynaay dheetik afteetik cayla ellelehin ikkel kulli dheet kaaduna taggalu duddamat yaabanna baadho daktah tanna wacdi. Tamah fayatah tanna teknoloji taway caalamalla elle cabuh edde taamitaanah iyya kinnih issi taway nicilleek too nicilleek yawceeh yanna dahanna siitak tonnah kaaduna barsoonuh kadda tuddici kinni aalelem tama makeyna. Boynalleek yawceeh yan dahan kinni muhimmik ittanim boynak kooraan araca daguh. Tawayya lak casalakka ficlel booduc tuwaytah tanna makiina nacar 3 kaaduna tatbicseenih yanenim liggidi nammal fiike malciine yaneh saakuy badikak tonnah kaaduna teermi gacleh tanna kadda makiinaay mette bannit turu elle haytah tane kinnih addah boodok 4000 metri kamuh takkeh tanim kinni boodo elle cuttu duddamah is tonnah kaaduna fayyah 16 metri kamuh kinni kaaduna takkemi candey boodo edde cuttah taniki namma boolke manac tabanke namma tonnih gide kinni kaaduna lem. Kooraan warshaay cayla 1000 booluy 50 kaabiya takki kinni kaaduna taama ellabtamay dhacud kaaduna afara guruubuy kooraanakka aracat kinni kaaduna lemi. Tama makiina boodo cuttah ta wacdina lee kinni kaaduna bad boodo edde cuttamay sengandal 30ke malcina litri kinni kaaduna tasticmile. Lak casalak maggarac kinni joottermi caawih gabbat tonnah kaaduna elle akkemi galaclek kumah lakalawayya ficle kinnih tama hinkih kaaduna doolat abba siyaasa kunah siyaasa kinnih gabooti dhaalu tikki taamaka dhaysaakuna madarrat sinni caawih gactaami hadda kinni kaaduna tawayye geddah tanna joottermih makku ficlel geddah tane kah takken. Too kanay tamakkeli inkuway kaadu macaya addafokootuy takkeli dhayossu haynehnan kasli kinni kaadu sinih dhaagoysennumuy. Tokkel kaadu macaya tama taamaka addafokootul kinni kaadu edde wallennumuy. Tokkel gacnaa gide tamakkeli sitallih kinni kataatennu. Yey, toh kanay nindibbe tamakkeli kaadu yillih geetintam ya camm Yusuf Abdalla kinnih. Assalamu alaykum ya camm Abdalla. Ya Yusufow, asaaku kaadu macaya casalak ficale elle geetinnah nikkeli, Tamah makiinay inkuway kaadu maxaya derrikek bahah ini taamah bina beerek innuk dowlat abbah Ismail Cumar Gelle may fakkanak biliki, tamah taamaka tunah kaadu maxah takkali kaadu mannal kaadu tu geddu waytah kut qelta. Gadde gey ebu, taamak addah taamay away atu yabtah ta waqdena kok derret namlehnan makiina kinni inki gambik beera gabuti tikki taamak fiiqali istalak qasalal kah addig lelmituh kaddah qafayda kinni kaaduna takkemi. Qafayda kah takke sababa ta makiinah taama elle fokkunun wanah inin arah kinni. Ta makiina innah ta makiina yokiteki kaddah makiinay. Bisok tunnah kaaduna baadokteynak tunnah kirissenih bahenihin makiinay tabaya fiiqali deqistah tan ikkeli qelwa jeotermi qelwa cottu waytah tani kinnihi. Mettebannu ta turleh hinnay kaaduna ardi fade gibdalemihi ardek faddah waytakke cottu duddah tan makiina kinni, ta makiinaya Island mara kinni kaaduna tetlemiye dumak maggu baado taamite habay gabutil kaaduna taamiteliye. Gabutil hulunu taway koh warseki taway ta makiina elle tinih tan arxala namma qeela kinni kaaduna degelonumuy toh Cabduraxman xagga kinni hurisem usbu waqdinay namma qeelah tugaxteki ise waqda gutineh 4000 kamu takkem cottu duddah innehi. 1000 ke 500 metri yakkihan qeela agambil coteley. Aka qeelay 1000 ke 500 yakke wonnah kinni kaaduna cotelemiye. Itta ta namma qeela kinni kaaduna cotelem tama makiinaya. Tokkel kaaduna ardi fade gibdalemihi tama makiina kulli gambil cottu duddah addah massa cottu duddah saaciy guray migday inki cotahay. Tokkeli taway 1000 ke 500 metrihi cottu waytah taniya. Tannal cottu waytah taniti anjeneerli okey leheninnala 1000 gide kinni kaaduna edde sugelonumuy. Geeri gambil abtu waytah tan cotiyat 1000 gide sugelonuh. Kalah kaaduna fiiqalek culmal yan arxala sidaxay tobbodu kinni kaaduna tanimiye. Tobbodu degim tunnah kaaduna abelonuh itta ta ta makiina sidixa boodoy jeotermik cottu waytah taniti 600 gide keli sugelem awayla tani keli namma gambil inki namma idamal inki coteli. Agambikki lak qasala fanna 1000 ke 500 metriy. Wonnah kaaduna togori fanna 1000 ke 500 metriy. Takkek sidaxay tobbodu fumbiyon wanah inin waqdina. Tabnareh gudetek faddintah tokkel kaaduna sidaxay tobbodu kinni kaaduna cotelem tama makiinaya. Kalah kaaduna urih maaliya arxat kah mena mayi annaha qasbo fangeda waqdina fere hayto qeela kinni kaaduna tanimiya. Togo qeelak laqo arah daggah haytsa kaadu inki way kaaduna coteli. Tamakkel tama makiina cottu waytah tan boodoh tugaxteki jeotermi irke dahan kinni kaaduna kakab qelemiya. Takkeli anjeneer elle warsehinnala duma to qeri rikek rike fanbeyihenihi inkar xafan gaxisehnih kooran kinni kakab abak sugenimiya. Taway tugaxteki takkal dagadnammo boodo isaamolelle kooran bixsele wogambih boodo kaadu bixsele itta ta fiiqaleli 30 megawatt qandek takkeh tan warshaya. Ededde tunnah kaaduna foxat kakteni kooranat tangol waytah tani kinni kaaduna bixakak abelonumuy inki wayi ebowu. Beera namma hayto gurra kinni kaaduna away jeotermi aweya dowlat abbat kunnah uksiya kak abbaheh yaniki namma hayto gurra kinni kaaduna edde culanamaya. Usma saakulum lehlen a lak qasalakka daqul kaaduna gaalelek laqlikumala. Tunnah tan taama kaaduna tekkehten to kaaduna inki gurra hinnammi inki way elle xabohu caawe kinni kaaduna yayqenimiye. Mettebanni xaddul kadda ta turlemi. Eddey kaaduna ta makiina usma mahlemihi. Isi waqdi kok lexihi boodu kulli gambil cottu duddahay. Ardi kaaduna fade gibdalemihi anjeneer le warsehinnala. To cotim kaaduna abtu duddahay. Taway sissikaane ke mettebannu lentaadoguhu 1000 ke 500 metri ta gambil cottu waytah taniti inki 1000 kinni kaadu sugelem udurruttika woh kaaduna taakumen takkehi yanahay. Le kaaduna le haway tableh kok dere tabolak sugelehi taban ke 6 metri kinni kaaduna fayyah takkemiyi. Taway le tan raxal namma boodoy takke to sidaxay tobbodu degimeh biyan saakuna. Ahimif giddi wokkel hanah gidi maxa tabnaro sugelem mayi. 600 kinni kaaduna tabnayroy, 600 ke tabnayroy. Inki wayi tama taama tunnah kaaduna meqemit xabelehiya. Beera dowlat tikki tama kinki kaaduna takke dowlat abbah Ismail Cumar Gelle hamuluka. Taddigil waytama. Tahim tunnah kaaduna tuddeqik resi ummattay qalam xaddul tal waytah tanim kinni hannihi. Liggid 20 kenam, 20 marfike 20 kenam mayyafik naharata doolat abbah hadaf kinnilemi gaboot iddalu tikki tamaka siragilel gedda warcahinnayi madarrat sinni caawi geothermie, aero, haaxayak abanahin kooranah gacaanami hadaf kinnihi. Wo hadafaka way naharsim tunnah kaaduna maadinahni Etiopiyakka leelih garaxyan koorana yamaate. Away kaaduna galaclek kumake arxidde gaxyan saakuna geothermie caawi kalah kaaduna aero caawi haaxal gedda caawi kaaduna eddiya nelihi. Inki way numukteeni iyyeh awwal ginnellenik nabanka gaxrax sigenimay. Asaaku lak casalal dahab kinni tebcemi. Ah kak ella xaboh iba kinni fiicaley. Ambaxin saaku galaclek kumay. Boh kunaka naharat kaaduna bohruy. Atutub le kaaduna casbulu kadda mashruuc kinni kaaduna tenim Ciina 4 milyar rakam takkeh tenim ihtimaam kinni abelemi. Aggitak cadal kaaduna casbok bixsan bromure de sodium warca kinni haanamay. Inki way fiicale kak nahar hinna urih tunnah kaaduna gare. Casalay tikki inki aggatak maddur candafe basilit. Aggatak kadda fodu kinni kaaduna edde gaxelimi lak casalah tugaxteki maddur gitala rikik tunnah kaaduna dintuki madca lehyan arxah kinni away lowuk heki fira lowuk tunnah kaaduna nabah mashruucitte lak casalal tunnah kaaduna tan waytay. Tah kak ella xabo kinnihi. Agubah tubleku boru casbok aggadda waytah tani bromure de sodium warcay. Lak casalal wohuk naba mashruuc kinni kaaduna tenim to bura bulla haytihi inki wayi 980 kilometer kaare takkeh tambadulu inkihi sanaacatta warcay inki wayi lak casal uktehi gaboot iddalaka kadda fodu kinni bodde gaxelem. Gadda gey ya cam Yusuf uyyo toh kanay tamakkel kaadu inki waya lak casalaka aydaadu uyyo tunnah kaadu kay maddur tenimite kinni kaadu candafiluk nillih edde abem ya Yusuf uyyo. Tamakkeli beera kinnuk doolat abba Ismaacil Cumar Gelle may fakkana kakabwahyan mashruucu ceelih may fakkana kinni kaadu tamakkel gulgul kaana numuyyo. Tamah kaadu elle geytinnam casalay fiicale kinnihi ertede Axmed Maxamed Ebo. Kursele gadda gey Axmed Ebo ke Yusuf Cabdalla kinni kaadu elle geyti maqsenemi toh lak casala kinnuku beera kinni doolat abba Ismaacil Cumar Gelle kinni fiicale ki arxal kinni kaadu geothermie haagido gitamal kinni fokot kinni abeleme. Raacihan daagul tabenno toh masadagay toh erbibi xizbihi doolat abbah migacala ke absis marho migacalin kih tawa Ethiopia ke Eritrea haw gartemi rufu ken haytam kinni caddosenimi. Tunnah kaadu Ethiopia kan arsimala kan Abiy Ahmed nama barho wagari ke Afrika gaysala wagari daabimuh leyan tumma bulu nabam kinni yesokotenim kinni caddosenimi erbibi xizbihi dumaka wagari kaddahanki kinni texemi toh gidaka namma doolati funata warahyan wagari daabimam kinni caagtanama tunnah kaadu darafe ke nayunti funata inkih wagari ke sutuluk abiti dadalam kinni caagitanam kinni warsenime. Rasida uktuna calam daagu fan kinni elli etabennamu calam daagu tunnah daagi masasasini karoxsinna Afghanistan waqti handaw kinnuku sare Afghanistan nu toh arxi kaadu ganu kinni garsenime taban kinni amma yaki xamar kinni darabtin. Afghanistan rasul ganu tikki tamah nahar saddah hinna Maxamed Afghanistan rasul ganu takkemi tawaya tugaxtiki station kak iyana gazwal kesan sikak culana henin madad kinni tamakkil yikirrexenimi tohu kamikaze kak iyana numuy dagarat cawita girarit sinit hayya hehi to station fan kinni haystemi tokkil kinni kaaduna bombite dagaratuk suge fakeh tokkil sugte tan sansike gazwal inkih kinni kaaduna kacse kaddagira kinni tokket geddeni tokkil kaaduna duyuk sugte tanna bira kaaduna edde kinni tikrexeh giradde geddeh iyanama tawaya tugaxtiki rabeh yammareh gabcasak kinni sugtemi gabcasak tamanke nammay kinni edde rabteh iyanamay kahnarigina mcewayi kellehana henini Islam gaazide Islamal sini mugacsetan gaazideh abtu kinni iyanam. Elli xigilta madaagu. Amerika waktah yandaw kinni Donald Trump tawaya tugaxtik garkurehi Brett Kavanaugh kinni kuxsibxemi hemi usuk kaaduna silabbatak dooreh yannum kinni taway Donald Trump toh kaaduna kimal bir bar kinni tamanum kaaduna juge suge mece juge kaaduna yaarigen heni juge kinni sugtemi taway kuxsibxemi fayyattahtan cadaalat araxaka toh balas kinni kah iyexema. Usu kaadunah Donald Trump sinili carakabeh yan yaabalah anu kaadunah tammanumu cadaalac fooxat kahama kakaarigehanim kinnih iyyeh kay taama assakooteh kinnih iyyema. Aki cara kaadunah tokkeli yak waamih abbo tokkeh fooxat gaxuh kaadunah ka dibsiiseenih sinili cara kaadunah to jijyaabeh yan wacdina iyyemi tawayi yolleheenih yanin mas'uuliyatay kaadunah yolleheenih yanin arxah nabamma kaadunah ruffuyo hayta kinnih iyyemi tawayi gadda kah gaxsama Amerikah dowlatih abbah yan Donald Trump kinnih anaway kaadunah sagala haytoh kaadunah jij kinniyo kinnih iyyemi Amerikal kaadunah gaxtemi Amerikal kaadunah sagala haytoh haddah gaxah yan jij kinniyo iyyeh usuku tamah yolleheenih yanin taama mas'uuliyatluku diggaluku cadaalatala ta'amiteyo kinnih iyyema. Kulsele gaddege Intisaar Ibrahim Yaaran daago daffakot ni habtemi kulsele gaddege kaaduni kataatenimih. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.